Cic Iau ar Zoom, clwb ieuenctid Cresnogol i blant ysgol gynradd. Sesiynau hanner awr, bob dim awrth yn ystod tymor ysgol. Pedwar o'r gloch i flynyddoedd 2, 3 a 4, a quarter i 5 i flynyddoedd 5 a 6. Hwyl, gemau, dysgu gyda'n gilydd. Mae'r clybiau yn cael eu harwen gan Susan Williams, cyn athrawes i bellach yn weithio'r plant i ieuenctid a theuluoedd i Eglwys Cersalem Caernarfon. I gofrestru, e-bostiwch neu ffoniwch Susan ddiwrnod cyn y sesiwn. Susan, pantyfryd at btinternet.com neu dim 77 69 279 231. Mae'r sesiynau'n agored i bawb o Gylch Caernarfon. Croeso cynnes.